this update, former Reserve Bank economist Michael Riddell says it's getting harder to know how much the economy's growing or shrinking. Stats NZ estimates GDP rose 0.2% in the December quarter, below most forecasts. But Riddell says it's also revised the figures for previous quarters. You get quite big revisions on these numbers, so it could end up being, anything from about plus 0.5 to maybe minus 0.1 when all the dust settled on the statistical revisions. The Finance Minister says South Korea and Singapore will continue to export fuel as concern rises over the continuity of supply. The government says they'll now give twice-weekly stock updates as the war in Iran pressures global oil prices. Nicola Willis says South Korea's limiting orders to 2025 levels, but New Zealand has a strong relationship with Singapore. Including an agreement that we will prioritise them in areas of critical shortage, particularly food, and they'll prioritise us in areas of critical shortage, particularly fuel. Ketamine is becoming much more popular in the Kiwi party scene. The New Zealand Drug Trends survey shows 73% of respondents have no trouble getting their hands on the dissociative anaesthetic. The price of MDMA has tumbled. Drug testing agency Know Your Stuff's Casey Sperrin says use of ketamine's climbed since 2018. We hear anecdotally of students not drinking as much, people not drinking as much, and ketamine is certainly a way to have similar effects without the price and the hangovers the next day. A plan to let commercial fishers land and sell 19 reef fish species caught as bycatch has been abandoned. It would have let fishers using trawling, Danish seining and bottom long lines keep those species when accidentally caught in two zones at the top of the North Island. Oceans and Fisheries Minister Shane Jones wanted the ban lifted, but backtracked after thousands of submissions. That's news. In sport, think about the youngsters. That's the plaintive cry from Black Caps pace bowler Lockie Ferguson as New Zealand cricket debates the makeup of future summers. Ferguson believes the introduction of the NZ20 Franchise League for both men and women is a no-brainer, especially for our up-and-coming talent. Lydia Ko is looking to fend off a wave of youngsters at the Founders' Cup starting tomorrow morning in California, saying the 25 rookies she'll face are fearless. The last couple of years, we've noticed that rookies are not so rookies. They're very good. A lot of first-time winners, very competitive for the Rookie of the Year. So I think it's going to be exciting. And that is sport. I'm Raylene Ramsey. Radio Samoa. Does Lima even tell me? Party rock! Yeah. Shake that. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take this. Hey. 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 Let's go. Mafua angale ole
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Some things accessible. Even if I need the best thing you see now. Woman, you know what you got really I need some. Well, man, you might not wait me and you see now. Some things accessible. Even if I need the best thing you see now. Woman, you know what you got really I need some. Well, man, you might not wait me and you see now. If I met someone like for a sickness, this is your family. I'm killing sound Samoa, oh my God. Let for a sickness, this is your family. I'm killing sound Samoa, oh my God. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. americano. Quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capella I love you. Faccio lungo mai, ma non so che fai, mi fa male schifo. Parli con mai sono non timo, e passa come si fa e me. Le no ma tu, ma le gioia in acqua, poi va, o ma ne so. Le cago che le olenghe ai piedi sul fuoco, ma non lo ina. So amore, para me tu,
shuffling, duffling. Yeah, secret K-Town. DJ. Yeah.
shuffling, shuffling. Like that boom boom pow, them chickens jacking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next shit now. I sold 2008, you sold 2008. I got that boom boom boom, that future boom boom boom. Let me get it now. Gotta get boom boom boom. Gotta get boom boom boom. Gotta get boom boom boom. Gotta get You are the amber of my eye. You are the river flows by and by. You are the street light, takes a shadow of mine. Smelling of the breakfast in the morning time, catching my feelings deep inside. Like you, baby, having a lot of smile. You are the only one in my life. Be with me to the end of time. Baby, it's mine. I see the tears falling from your eyes, like the rain fall from the sky. Please come inside and close the door behind. Lay your troubles on my shoulder, put your worry in my pocket. Trust me, honey, the one and only lover. Come on inside, I want you to stay. I can wipe your tears away. We'll be okay. Highest mountain hard to climb, just a star far from the sky. Like the honey raining in my mind. I can give you everything, my life, my heart, my family. Oh, darling, will you make me please? Come on inside, I want you to stay. I can wipe your tears away. We'll be okay. Every day I'm shuffling, shuffling. Let's go. Take it, hey. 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 All over Samoa, wawlene yo kaspitialu, awar suya ngila wawle kio. I ever mai ina se fudu lima iva kolu. Amo Radio Samoa, bevela a. Ma yellow official tine mu ma fala vela ve tupu fa for sei. Fire and Emergency New Zealand. Ole a lenga lulu mo le tasi le tula su tine mu. Ma ile se fulu ruanga ile tasi la woli. Ile a woli ole aso a taiao.
Ona o lea tūlanga o le awa ai ai le whaatuai o na tali atu o sui o le ofisa i ni wala awe o mai. O le whautuanga mo le tele ia whae tete o na whaatino ni vaenga o no tūlai mai ei ni mu. Tautua nā ngā sesenga o mea taumafa ia aua le tūla fua ia. Mana tua a whaia tūlai mai se mu ia vave alu ese mai le fale ma vili le tasi. Asia siane le i tūlau o le fireandemergency.nz moni whaamatalanga e tusai ma nei fuafuanga. Ua mawhai nei o na whaatawatu top up le Digicel i lunga o le upenga tafa ilangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo aise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa tonga fiti ma varuatu i le na o le 5 tala. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aise top up a le Digicel. Pe lafo i fo i sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa tonga fiti ma varuatu. Morisi whaamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Talo for Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Tami tole mai loa su whaame rute o na tāra le tolai fitu, stakai ngai lungo le awala. E wala ma sil pia tino mano tātou tunu ia te tonu no palsa tu ia ma wa sil pi lama. Tei me tu tolo i au ngan wenga o le matala i lungo ala saunga le mo me tuli e tātou. Ioe ia pako pe laule pia pi no ngan wenga tu lole ngan. Ia lono winga e kau i marpa auke. Lai tu le lau papa ma ngai flow ma traffic mai tai up north e o mai lungo le lau papa. Ia vai poi te anga i mai we tin right my Albany Mall si anga at for West Auckland Hobsonville Penoa pai e rongo winga pai mani nice low quality traffic lungo le wala papa ngai Green Heights Bridge ya le lava le saunga le moanga i mo te manawa sa lungo le wala papa ngau ma ngai flow mai se lang na oni wa road ngai lungo le papa mai pekenhet ya slow my traffic swainga tau langa i Victoria pa ngai lungo le papa si le fian maro tato tuno ya le lava pai mani atu e umai moto mlawa saunga le movie ia lo tato tua pai se slow ko le traffic Cherbourg Road Hearn Bay pa pena mo Ponsonby Road ngai Crayling ya ngai mai foi Great North Road ngai le city ya Crown Road ngai Queen Street ya slow level traffic o mai ngai venga Selain ada tahu langa mai Simon Street ngai Kaipa Pass New Market Manuga Road sorry Ombang iya fu arele pese kan musika iyo vi ileli mkana musika ngabi ngoreli bambe nga o le fale o ge ke dung wala sabenga road nga Mirabang John GI Belgian Road nga Pemua ya be Moa Ellerslie Highway Mount Wellington Highway Kusa Les Road traffic ya be ke fio so nga Sibio Park wala Yes, si dan mana orang pesel pa. Ini, semua orang motorway Green Lane orang datang mai mato kuas lower traffic. Sebenarnya aku lani Sifo Lincoln Road ngai Henderson mo mangaya. Dia mari sawang ngai lungai le mo. Henderson Glendale roundabout ya pasilo wai Community Cemetery. Wa umasi singolas. Sausa oilin mo ya pai po ngai mai Tiverton, Wolverton, Moa New Windsor Road Cave Walk. Hills Road, sebenarnya iletano ngai West Auckland. O makuas lower traffic. Ya pai po ngai North Shore le tu da wa ngai ati. Ya pe lama na ngai atu, matu alalo atu le Radio Samoa. O le saunga le mu meta ua tau no mo te malawa bebi ile tua. Lunga le moto ngai mai ya mato ya le mangai ya. Yo ke mai lunga le moto we. Pese mai sau vi inga matang fie pasi mai le Radio Samoa. Ya paso i fu mai yang ai tu bai. Ya pe po tanga tu Manrewa South Mall. Ya ngai for traffic towards Takanini. Ya rako ngai Papakura pu ko pikir kang apu mar kang pe. Ya ku fakule ya wonga ke le yo ko pan. Sta venga ngai lungo le wala. Morsi pil mano tato tono ina wa tu lai mar tato taimi lewa mama ya tu los pulu minute ona tala le tu la fitu abningano ta le fitu apa na misil ta yao ile malu misil sulua isa me ke pole au al popole ole ale kari al popole ya umar manu umar sulua misi pasi muli ala le e alu le afo e fa ol fitu
tāre fitu, ka kuanga i anoa ma, anga ia tu whare wha, ea ka mora vai whanganoa lea wa kore pasile lea fiafi lea, pei umma sunga ia leo tasa tiule wa kore pasinga. Ia ngā solo leo tātou porkame au nātu le tala le tau, apa le tora fitu, tala le tātou laina, tātou imeli, apio pōlinga, le YouTube channel, whamanoa, o aso i fōr mano le tātou. No, ia, ngai atu le tāina le manu, wa mai po e ina i wha silanga. Pio anga mana le whanga wha tonga i kane sia mano, ia ngā solo leo tātou program se pa ia le tu la fiafi. Ia, mo lau le lei, le nganga wha alo, mi ngā tau ai o polo, pa tālo pātu le atoro tātou tino. Mai lava i monga mo lunga pa ia se o pito i titi, tā lofa lava. Ma role so i fua munia, fua munia Samoa, tātou ia le fiafi o la stofi sruiva mati, lua lima, lua ono, patalo pato le nganga whaloalo, patalo pa leo pangalong stofi le tua, ia lopa pena o na fola ina le tana le leia i so keris. Awani nganga mo ia molon ma no patalo pato le nganga whaloalo, ta lofa lava, patalo pa tunu malo le tunu, i ulama na vesia la langi o tu langa wa pena, ia tātou te oa i le li e maua alo tātou fi le mū, ia maua le māwhanawhana i tātou, poropan patalapati atu no e mau, patalapati a Samoa na lua le atu Pasifika e maise, le lama e maua le tasi o ono tesi mari tasi whamo, ia olo whawhangafonga e malo le tātou no, ia le tua lama le tautua le Radio Samoa, mātou wofa lopan patalapatu, iao te ronei, tā lofa lava, mā lor fo lau, tā tonu lau tia i tātou i whamneanga e maise o le soi fō turu, tātou maua so i fōra, le tino sili le nganga, tātou te au onai mo ia malon, pi ngalo, wharopan pātala pātu, e re ngalo i so se mauta ngase mauta malao lo pātau to lia ai tānou whai, malu le tunu i ngase o le tino e manatua o tō le talo i asa uma, au si le fia e le ri, lau te talo e te memu atu ai tu lo, tali alo tātou, tu e lon wha mahoni, malona lofa tau muri. Lana pa mano longa e pa iatu, pa iane, pa ifo, maua manos. Tātou te au ngāmo ia malona. Piri ngano, poropa poi, patalo pātu so se pare pui la tō tuli whasalanga. Ia tari tono lo iai file mua le li. Mana tua lo tō musu atu le nganga pa ia o le li. Lo wa fine poi mai, lo wa tali poi mai. Puri tua le mātango fia la langi. Na el mātango fia la langi e mau wariso i fua ia lofa te le atu mo tō tuli whasalanga, mawe mai se lau fie se lau, tātou fie loa le mātango fie o le rei, a lofa atu. Kapea po ina ialong whanau, a mai tamam teine, mawara tō fie nei aso, wai umaramnia, ta pinanga po yo a onga, ia pai po e ese meo whaalua pesasi, ai lau loto o le tamam le teine, pe lamano petu. Awane ina nahaina i lumoro ta mamaro tina, io lo fa so iai, te maua ilo fia reisi aso na la so ai e a pai a pole le tausi pe i tono loloto o la venga mafa o la sa tolo amole na e o ia so ma o la le ai au tom finga la onga e ai se mea lai fa lo pe sasi ai lo loto lo atali lo wa fine ia lo fa le ri fam tala loto pe o me le nei ia o to mo lingi for poto ia to mo le poto e ola mata o ai terton fili mai tātou e le ri. Nisi o tō e fili e le tu e whai matoa o le tala le so ke riso tau tua nāle ngana whaaloalo le ngana no mana tasin so i fua e tō mātua maola e ai i a teito i a manatua e tātou le mea lofa le ri e whiloa i a tātou awane ngalo. E ngalo loa na se o lofa i a o tō lumna mea lofa te latu monia o tō lumna i le anga leo le ri. Pata lofa nungo le api o fōlinga Ioane ngā uta ka alo whae o mai moa mai California a leo wa sotofi a salulu o tau o ngā tono vasa o tau i a ngā pōu o mā ngai o si vivela o kau lakalaka i Amerika a lo whātu ioane ngā uta o eva mai i Amerika ma le ainga pe a pōu i a Amelia Mikaele a lo whae o a maile fiafi sa pe ngai mga venga nei aso i a lo whātu ken pama o a mai uso ngai mo kwa vivela Brisbane ken i a lo whātu manuia pōu ia ne fiafi pe po ia ta Bensi Leonards ia ma lo la ma mai ile ne po fiafi le tau tua le Radio Samoa lima
Eva toru a mo. La tō lunga la wala, whamore mole, e leo se whātonunga, tu a lalo a lofa, mō tātou uma awar whao ngā ina le telefoni, whamore mole, ta tia i lalo, saungane mō, me o lo tāu a ngai maota mlawa, ta ora lalo le mole pāsia mō ni, e makua pō amara e, tamatau, male anga male, turi lo sao, tau i longa ton, ya e matana i lungo le ala, ma nei o le mole pāsia mō ni, ki lia le lau se sila le kamakau, male anga male, ya whaila wa lai lan me mata mai. Ia ngā e alu ale malo fia pati tau no unuia, ta ua lau tanga i pa ailo lungo le wala, le ai a se si lungo le tau la fono. Mria fo ia tu mauta malawa, nisi u tu tau le wha mga ruenga ma lo le pale ne as, ma lo ngā lue, sa ngā ruenga ma ea, ia man tua wha fo ilvi inga i lea tua, nā tau wa amatalia ngā ruenga le ne fiafi, wha mria lea tua. Siva mai. Samoa sei a te leo e mai vasa na ona o whaapa I atu na waina de I o una aloha o wheo I o Samoa le nei mono ua whaapia fia e mata mata no nofo e o le upu mai a Mata alia toe ata ata e ngawia I sorolo tino ya mamai Luelo ulu e te ono mea ai Tuli mata I o mata I tanga Whaamane ene e auanga Saa mamalu o Samoa mo o sila sila atu So ia vale fetu iala ai tura ina yesa asa e amulo loto la fuane imala e au maia e au mau whaanga tanga e whaamasa ni e tupulanga e lilo ala o vai ai feso o tai Ia le tau aluma e fia fia ua la taona uma e le I tai lava o I kakasena I le atu aluma o moli atu o le whaangaro le tākua inga le wheeko o lo sao taua ua maua luma Alo whaiva I fia fia Ia mata alia toe ata ata E ngawia I sorolo tino ia mamai Luelo ulu e te ono mea ai Tuli mata I o mata I tanga Whaamane ene e auanga Saa mamalu o Samoa mo o sila sila Sau o se taimita malabara E sila sila I whopea le atua Mama o ala mani whainga tata Luku manu ia tui whanua Me se patui o tama Talo soifua I langi mama Toe te sila whai ai I manga whetau soifua
veces que no entiendo, sé que estás mintiendo. Te pido por favor, me tratas como un tonto. Decir de una vez me estás volviendo loco. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes que lo quiero y no se lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no se lo dices.
mangaloni aleu asola e tu mau mea uma i le alofa ua e malole se unga ua mapu i fale matula tati unga e ui le pongi sama paingata wanga fole ata ua tongo le malama No foi te amor, masio ulota fa anonoa. Ele mafa angaloina, tulua na yo folina. La fili fili auro, le sau umiai lo lima. Omo maliatu ia lata umasanina le vai omo omo onga nato ulua ila ufui fui vine tulua ea saue su e mai se fua olive se io uinumia fa angalo malo ai le mafatia talu le mafutama le ite ua fatia Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Na alofa Samoa, wa ule nei o ka asputi alu, a wale suia le ngila ua ule kio. A eva mai ina se furulima iwa kolu a mo Radio Samoa, vevela a. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalo fono tātou o tino, tātou mafuta uale, whaata whiti fo i o le ngāruenga o le nei vā yaso, o tala tauro ngolongo mai Samoa, usi mai alau whaafonga. O le tele o suinga o iei neile le langi, ai mai se le vāna no fuai o atunuu, o se i tūna whetū wha i aita i tai o le malo Samoa ma New Zealand. I le whilo inga pāle mia o atunuu e lua i le nei vā yaso, a o tali malo Samoa i le asia singa tau aloa, a le te tai o le malo New Zealand. O ia tala noanga na whea i le whenga inga wha au wō, po le Treaty of Friendship, ma ua wha ilo ai e le pāle mia o le tātou o tunuu, o ta pena neini suinga e teu te waini vaenga o lea whenga inga wha au wō. E lei wha ilo aina e le pāle mia, sunga la udi e le mali e toa le ua te apolate e fosi, po a tonu vaenga o le a whaia i aini suinga, ai o le tausanga nei e a toa i ai le onos furu whātau sanga, talu o na sainia lea whenga inga. Ua tā pena le tātou whengainga whawao mālo, tātou Treaty of Friendship. Ia, e le lai titi. Au te le iloa, ia nei te ua le maua, e le ai sesi atunu o le lalolangi. O iai se whengainga ma New Zealand, e pei o le tātou whengainga le wha le wō le ma New Zealand. I don't know, but
I lau mai tau ma lau vai e leise atunu o le Pasifika. O whaia le mea lea ma tātou e se mea. O rona winga e le tatau an tātou whata mana i le temiri nei. O le wo toi o mai New Zealand ma wawe fo il tāsanga. O taun toi teu teu tātou whenenga lea te lea mea toi teu teu. Ono su whatau sanga e le iei mani teu teu mana whai. O tele me o tutupu le tātou wā, tele me o sui o le larolangi. Tele me te taun tātou mana tuna tu iei wa tau lon tātou tiro iei. Tātou whewai whawao le malo, ia peo na iei le tātou sanga tu sao iei. Ia, o le tātou whaingo whina whewai, nai tau si fia. E maliu rol tangata i liusila, e le tātere whatata. Tātere tau pure fo. Pe maliu, pe sao whai, pe graduation, pe whai puiponga, celebration, po le alawa. Tau te o lava. Eo al tangata o vai vai, ta pena tangata eo. Al mera le tupu, e whain tātele. O no tūlanga, ia, e a vea isi tangata soli tūla whono isi atunu. Ia, uta o tuam tātou whapeo le, e tātou te soli tūla whono. Ia, maa mea umana leo ta pena e ala ele. Taunu mai o le fionga le li pāne mia. Ia, e tusa mal tātou mafutanga le na whai. Tulanga tau skorsipi, tāra sanga te whapopo, tulanga tau skorsipi mo tātou, tulanga tau tolengi ino fo mai ma me uma, e fo isa au whaari sa o lava iai. E lua tātou whare mai le tapena, o le whare mai fau tūnei mato, ma le whare mai fau isa vai. O se finangalo le pālemia, sunga la audia le mani e tole ua te apolate wau fosi, i le whailua inga matu sitala i tenei vai aso. A o whanga solo i pele por kalame lo te imua ina mtanga aluenga leo leo, whale pui pui ma le toi fua ta ina, o le whaiatu lea e le ai le whaonga ino na koti po whala au whasa ina. O leo o sanga te pu e atiri lea por kalame, i le whaalau i loa o le whainga whaavaya mata i ala, e whaatino ai le isi vaenga tā ua o le au nanga lea mtanga aluenga. O lea whainga whaavaya mata i ala, e au tū le sua ina leo le au whainga aluenga i leo leo mae o ngā lulue, i le vai o whale pui pui. Po o lātou whao ngā ina fua la au whaasaina po o drug test. O se tasi leo tau mawhainga o tau la mua ai le malo. E peo na whaatino fo i le whaio ia suenga o fua la au whaasaina. I tangata whainga aluenga uma le malo. O whaalia le sui komisina o leo leo, whale pui pui ma le toe fua ta ina. I lana saunuanga i le sauninga na whaalawi do ai le whainga whaavai ma ta iala. O se isi la sanga tāua lea ua whaatino. Ina ia mautinoa, le whaataua le mtanga aluenga o pūlenga le leima le mautali atu i le tere o lui tau, whapea whaafi tauli wa tutupu maaria li mai, ona o le tangofia o whala au whasaina. O le whanau ta ingo le mtanga aluenga taua, o lo whaamalo sia le tū la fono, ia amata mea leo leo mai uma o ona mga aludue ai, i le tau fia ma le tafi esea o whala au whasaina. O malienga o mai asainia e le pālemi o New Zealand ma Samoa le au tū, i le whasoaswani i leo leo ma le ofisio le tiute, i le leo ina o tua oi o le tātu o tunuu, ma i le whiawea ina o whala au whaasaina ma isi whainga sori tū la fono. O le a au mai eini te i whausa songi mani masini whaata, e le malo New Zealand, e lango malo sia i lea ngā luenga lo whaia leo leo, ma le ofisio le tiute. Wa whairoa le te tai o le tātou malo ia vaenga wa whaamautu, i le mrienga o seinia, ma whairoa ai fo i ele i mai ale masina le nei o mati, wa malanga maini leo leo se to lima pe to ono mai le atunu, e fesoa swani le ngā luenga leo leo i Samoa, whaasino lea le sueina, ma le sa i lia o whainga soli tū la fono, e a fiai nā koti po whala au whaasaina. O te tala le maketi fo i savalalo, ma o iei masuinga o le a whaatino, e pei o le leto e whao ngā ina leo le vaenga i tua lo a vea mano o fuanga mō pasi la o pasese, e whai ai se fili maketi le sa, e pei o na sa masani ai. Sasi itia le maketi funga le fili maketi, ina ua te pena lea no o fuanga, mō le tutala ina o le maketi fau. Pei tai o leo ua whaaua ua i peo na whaatino le fili maketi, e whaatau wai tau mafa ese, whapea fua o whaatoanga i funga le i tai ao sa sa, ai le to e whaia i sa varalo. Wa whairoa lea suinga i le pālemia i le mafua anga, e tausia le tūlanga ba maa ua iei nei, le maketi fau i sa varalo.
O le atatala lea maketi le vaveao i le lima, ai wha moe tāpunia i le ono le fiafi. Ai ei aso le vai aso, le ua fuafua po le stofi ma le asfraile, e te tala ai le ao ai tāpunia, i se teimi o le pō a wāwha a taunga le tunu. O wha mautu fo i fuafuanga le malo, mo le fausia o nisi no fuanga e wha ngai o i aipisi nisi la iti, le wha tauina o nisi o fasi whanua umia sa loto, ini vaengo ele tū le lata, i le maketi i funga nei. Po iei se mana o le malo saina e wha o ngale au nanga nisi o na whale mai, e tonga fiti ai ngā se mai Samoa, e peo na wha ino e le pāle mia le fono, ma tu si tala le nei vai aso, ina ua mai ale fono al kāpeneta i le solulu. O se mana ua wha ino e le malo, ina ua wha mautu ai le wha au popo atu o le tunu o fiti, e ave iai isi ngā se mai lo tātu o tunu o wātonga fitinga, e se mai lea i ngā se, o lo a wina atu i New Zealand ma i Nitia. O le vai o se nei e valu ngā se ua wha maonia, i le porkalame le malo e maua avanoa, e whai ai o lātu tonga fitinga i fafo, wa wha o popo i isi ngā se ua tu ua le tunu mo i Nitia ma New Zealand, mo sa ili ngā tonga fiti. O tala i o le nei aso, whaidoa i a tai au mo le taualunga, Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Toi whaponga mano le atano leo ina atu muni o tātou tala e pēna whaponga i le so. I le tautua mai o tanga mai tipi au tanga mai anga le mani matai. Mori atu lo tō soi fōle mata wora le aso atai au. Toi whaponga se whaponga o tala mai si o tātou tono o i Samoa. Sa menga tala taulo tu malu vera wha mawina lua su rono le maulunga le vela lo iei au ki lani sabili angi mai sau te sipo. Sulu la a wafo ni smainga o kilani sulu lima lona ma lu i le afiafi. O le vainga mga tai au, winga po inana tau wale li mai, i le asparaile matanga o pia sulu la a wafo i lua sulu whale vela pa mawina mo a tai au, lona ma lu le afiafi e sulu ma le wha, winga po inana tau wale li mai le asto na i lua sulu lima, le vela pa mawina le asto na i matanga o pia sulu la, me a wafo ni smainga o au kilani, sulu lima lona malu le popa pena po i wingo tau e mai le sa tātou o umar tā po inga sau ni ai tātou tupi tau whao tau mapa whareanga mānei o wha vai io e mānei sulu laina sa lua sulu lima le pera wha mawina malona malu le fiafi e spuru ma le lima vainga ngā tai whale la toi tā pena i ai a wase i a mai moana io e saunga le mua sa wali wali e le kongi ai se ofe ngai anua o e sabari ma ua ko ua kefi wala pai lo mo le ka ngai saunga le mu me pa utala i pa le tolu ngā tai whale le sofa pena fo i a tai au le asparaile aso nai aso sa songa fua o wala pa le tonu tau io e vai no wala pata ia mai tātou io e le pui alo tong tia ai fai ar pina ngalo pule ar kamalo makua io e lele ame o paola te fon fa viai wan pe tupu mai na ta pena yai po juanga de water save ten New Zealand maritime in New Zealand tanga venga ACC leva meto tai sua i au kilani lua sul valu minute te ele manu tana nan so tai e au kilani to sua le tai i le 5 minute le ipo po ana nei tai sua o neanga sul 2 minute i sul 2 le ore le lan so tai i o neanga Mama atu i manu kau hits, sul pitu minute. Te er su tasi tāne lana suare tai manu kau, te suare ole tai spuru minute sul lua le ore le so, male tai sua i morawai. Iwa minute te er su tasi tāne lana suare tai i morawai. Te sua le ore tai i le lua sul 5 minute sul lua le ore le so. Patarapa si o tātou tono i Samoa, tartono o lo manuia mai tātou, lau sia pe tātou le bāna ai, mana tua pe tātou lo au mau i tunu mau. I tāro sanga se o tātou tunu, a lama tu langa no i ai, pe sili le atua file mua i me oma, matango fia i me oma,
Sa ili la mi tonu ile tua e manu mia ai mea oma matari tonu ai ia mawhaafia fia ino tō pinangano mō tātou loto ia mai lo tusa le liso tātou mnia. Ma beto lo pauti munga lo au au pa so lo atosi o tātou tonu le bela pa moina mai lua sulu iwa le maulunga lo iai malona manu le fiafi e lua sulu lima. Mai ngai apno pa toa lava o lo pa pena ona pa uti munga e leo mapa lo awawa pa salo atoa e o ma i sivo deo. Kama o kai waka wale o ko ingi maa moe sole. Ya nai pa ua ti munga angi maa no si sabiti. Anga ima i aopani i lau maa neia mai. So venga pari nao wai kanto roto rua taupo tau naki mano tu. E a olo pa penana matango fira sulu la. O se ba ingpari nai pe plenty kin country kispon mox pe lau mua wanang tone. Ma ba tolo awopa uti mo la moa se vai por nai wa rapa palms to the north Napier ma hasin tau ranga manisi vai ngonu tu oi se ia pa I ara pito la lo sa wale matang o fiera tau klai sete mo no tu oi or ku saila our pole kwa amakar ka ko ka longa e kudi marikingi wai luma wa sa ngua kama se venga na tala tau mar tala tai venga si o tatu tu Samoa mana tua lo tano lo pa uti mungolo awa pa salo ato manisi vai ngonu tu oi mol si pi maro tatu tu ya o tau lunga fa piti o ngan wenga o le ne fo I vai yaso le aspiraile tai au a ngai at fo ile fai ungo ne vai yaso I lo tatu tua sport fa minuto mo te ali tu lai fitu ile tautua ane radio Samoa su lima Eva toru a mo se mai la pa ponga tatu por clame o le alanga upu. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Whetutu nai muni ao. O le muni ao e whapele tala, o le whasila au e whaalava I le upenga seu lupe. Ina ia mautinoa o whala pe matala tu mau le upenga, pe a seu lupe ali seu. O le whasila au la le nei e te tau o na mata I tū, ma ia whetutu nai ina ia mautinoa e mawaini lupe. E whamatala ai le winga o leo langa e te tau o na soifua I tangata, o la fua maanga o le tau. E iai le whautuanga e masani ai le mtanga luenga saunia tau I mo whaalawelawe tupu whaafua se I New Zealand o le ACC e whapea. I lunga a waltele, ia ave lau ta vale fua ianga o le tau o lo o aluai lau ta vale. A fai o le awala e se lau kilomita lo na sawa, whaatulanga ina. A fai e timunga msavili le awala. Awane I tulina I le nase lau kilomita. A e fetu na I e oe na le ave ta vale le sawa e aluai se tulanga saunga le mu. Ia whaale mu le ta vale ina ne tupu se whaale velafi. E iei fo se tasi o mau I le upule nei fetu na I muni ao. E whabea o le muni ao. O kalafa po au tafa o le ao le tula fale o lo o safu fai le whatau. E masani le whatau e le whaasanga sao le o langaina le whatau I lona fale upolu. Aena o na whaatawhatafa I le tula fale o lo talanoa iai. E talanoa mawhengeno ai au tafa po o muni ao le fale upolu. O inae mawai le upu lea. O na whapele o le upu a tasi le whatau. O lea sa whetuna I nei muni ao I le whatau pa ia, ma ua tasi le whawhitinga o aleanga. O au o le a molia le whawhitai o wale so. Whetu na I muni ao.
ia manuia lau whaasonga i nei aso. Oh
so mātou te whawhetai, se whangmani o le kane sia, papatonga, ke o Siana Amerika Samoa mai wiri lalo le taita inga sunga to ina e mapatanga pale o ngā, whare tua i ala ia, lo pātu mō lua, ni el ngā wenga, e maswamta pale le kane sia, tātou pati ai pēr le anga le leo le li, la esta tani atu le nei aso masa uma, ngā ifo le la mangoto atu, au lo mau lunga le anga le lei pe o le li malona pa maoni o napi mle so e o lama ngā taanga. Tari tonu, pe lama sa talo loa i ele malo le taha te tunu nei aso i le ulufafo, ma le ulufane, a toa le tunu, tua asinsina le upanong pa ia le tua, moto malawa na yalong pa nau ya o onga tari tonu. Au li tia mea uma le pa maoni o lo taha tua, po ilvi inga matu mau ia te ia e wha vau. Loa su tolu mara miru te wate ele tu lai fitu le tau tua le Radio Samoa su lima eba tolu a mo mana tolu mnuian manu le tātou tunu mai se la tau sapia ngai mga nuenga matu le wha malo male wha tai le ngānu lue ai e lama nopa e tolu wha malo si tai au umare aso e fia pati o lalama taimina pati e le whepo ina wā e malo whaibolo nā tari ka wasol koe ai fo i marka mana ko koe ponga iufi. Fitu ponga iufi nga koe whaire me ka war koe. Fo i mai o umare amo tai, umare amo uta toi aso nei moa. Oko se wha amalia ino le tāpo inga. Pa penala o pati. Pea e malo whaiwai le aso, ma le aso. I le ngalo le tātou wha tai i le atua. Wai mana tunatu ala tangato i fua feo o iai le ata mai. O le poto o kato moa ngatara ngana i le su la le lofo le li. E me tau iau se me longai. Si le fia le li oto pina ngana o mo tato loto le nganga e ta pua ia to elana whanau pāto tua. Ai malolo ngana lue. Malolo fi le mula in fia ia sauni o mai e po le afiafi. Tani ngā sua ia sauni e po le o manolonga e to ta pena. Mo le aso atai au pe au dia leanga le leo lo tātou matai nisi wanga atu whi amunga anuenga o lo wha manosi le nā te mau ai mea sili. Toi pata lofa atu le atoro tātou tunu i mauta malawa mai se labo le tāpo ingai tu asinsina tāno whae e le whengo fie le nofo pe ai mauta malawa ia sa unga. Ia maa lola lava pale pa aptai lo tō wha fonga matalia ina mai tau tua le Radio Samoa la o tō talo ia lofa te le hatu i tu asinsina. Pa pele o pengari venga tutofi le atua. Lofa no manu a wasa mo tai au. Le atoro tātou tō nuu a lofa te le atu. Nā tōrunga le ala, tau tai e sui o tō sā. Pa mria tau nui maota mlawa. Nei minute, e on tana ru tātou laina o aso i fōr maro ru tātou tō nuu anga etu i wha sinsinanga i whianga mana na whanga pa tonga e kare sia manu. Ia, no hanga solo leo tātou program se pa i post taima le fiafi, whaptai a Aminia Mikaele, ia, mālola pa whaptai pe po i leo se ia Ioane ngā uta, ia, lo maputa mai, kāna whai, kien pāma, o mai o leo so, Brisbane, alo whātu tā Benson Leonard, ia, lo whate atu, whaptai, whapkai a mō pang popo, la ptaringa tia, ia o pe o a au ke longa o wa vengalai manga ia kak pang popo ma German pass. Alo pasu la ptaringa tia, pero tu si tia, ma le tau si a ma venga ma whalo whaptai, si ila lai maria. Teresa ene ma si on to atina, ia alo whātu ma puta mai, ia alo patina atu maria le fiafi, ta ele tole pai ali i pele, ma puta mai mana inga i Austania kano whai, ia lo whātu mō tau sina leo ma si on to atina, ia no salia, holo o maputa mai Island Bay, la motele, Wellington, ano whae whaaptaiti nā, e mes foia, te walo ia sina, lo whapenala mana maputa mai, lo whātu. Tu Whina Christina Tanbasa, mai la tau umaro mai, moa mai Melbourne, ia lo whātu mō tu umalama, ia tu no mao whaaptailo tu talia ina lama, tau tua le Radio Samoa, su lima, iwa tolu a mō, tau tua mo e fitu waso, ona mai aso lua su whai tu nā, lia le li, i oe, e pamea, e sili a Samoa,
mo o ngai uli loto o te fia ta watu ia fina ngalua ile atua o te fia fo iatu Talusia ai taunu ulo ufa moe moe Samoa yo te fo ia tu tafa atasi maoe Lofo bea iau te arua Aulo ufa tu lava oe Samoa Lo ua tunu ua te bimita bea ilo ingoa Walongo longo a o tala tau taua oe ifa angatama O si manongi sasala itu mawilo uanganga Ole mo ela simea
ngalo o masile lau aba malau makakio akai leilo a umaka wa papangwa wali lau o suya ako ayo folinga wa mangongi ile fangu sile aba ala koi inga ua seu mai fo ia fika ua makamakaika pailele mai lau wa mio ma oe ngai vali ninja uia lo waila ala amale omo solo ole awala eke faale kea a ole moi e ala simea Ngolo ile fakafaka ile ula ia o se kama ke sasia ilo ala luai o sio maka se malo fia akape a sau le solo amala faalia ni mayo la ko pudi mangaba akala ngolo ile fakafaka ile ula ia o se kama ke sasia ilo ala luai o sio maka ua seu mai fo ia fika ua makamakaika pailele mai lau wa mio ma oe ngai vali ninja uia lo waila ala amale omo solo ole awala eke faale kea a ole moi e ala simea ua seu mai fo ia fika ua makamakaika pailele mai lau wa mio ma oe ngai vali ninja uia lo waila ala amale omo solo ole awala eke faale kea a ole moi e ala simea Wow, le po ele ai se tali, ua ma
soifua ua umataua ai no fo oe mafololou faua fo ia umare fiafia ua emisia o manuia awoi awoi e umailo utua ai lau mailo ngaoi waole po ele ai setali uama imau la usamasi Rom tala tata laina sa mora tunu pele tolu pitu tasi lima iwa tolu numera. Oni ngaro tata email on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page. Ya malungo le YouTube channel maua le mno e wha ya mai foi ya ta pen voice tata pese ma nai ya nei sa mea lofa mo ko ya no no tata laina malangang pa no. Na no tato leina tolu pitu tasi lima iwa tolu numera tato emeli apia polinga ya malunga le YouTube channel maua le ya no e fa ya pa pena po le pa lo atu mo la to e paisi ma mau atu ya fa piko lumo le o ipa ta fa pe o fiu e kom pai mai le tolu pitu tasi lima iwa tolu ya na kan le fa piko lumo le o ipa pe o paisi ma mau nang pa lo. Một năm nữa sau đó mấy trả lốc á. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Một năm nữa sau đó mấy trả lốc á. Trả lốc á. Alo, soy Fuamo Los Songoli. Sorry, hace cucu ya lo lesió. Ja, nee, pa, tai.
Malo sai fo mo lo sunga le au au po lo fio mo foi le fa sala. Oi. Ia le tua le. Alo. Hallelujah. Tai lava le whionga whaitua. No so marmlang manuia, lo la tō le tai ma la tō le ea. Ia, sau le wa ana tiu tau mai le wa ana tau ia. E maurunga le lo fo le li. Ia, e whai mai la whai salamo. Leo le li lo le whafo mo lo le whana. Amen. Sa tātou te e manu matanga o fie le li. Leo o toi whanau ino fo i mai. E ama la tonu le vesia ma le kaua sama. La ke le ia lu kongo me la fele sau. Kwa le leikere. Aya. O ke musu ke wa pase po mo ma ko pale me se whanau. Le ka po inga a. Ia. Ai ka makia ala kwa wa inga ia lom whanau koi fo i mai. Me si hau manuia leo koi fo i mai. Ia e le aiangi me o kukupu nge ia te ro. Ia me ma sangia ale lo fo le di ele fsiringi e tu mau ale lo fo le di matango fie. Mai se ona i tu asina sina i mauta malawa. No so mapa te o le. Ma o atu lo si fo ngai ma lo si o. Le kau i o. Ia, o le veve la okay, ia. Ia, man ko fo ia e le asa o kalanga o wha mga ko fo ia le mautanga i ngā ia o ko i le visa le mo. Ia, e le se meo ia. O ke pole a sinta filo. Le pe a cafe lo ai foi le i lungo la wala ai ka le pelo i tonu i lungo al fale le mauta pole lawa fo kula fale ona le. Ia, i o se o mata wo fio ang. Ia. Lo manu ia fo se o mata wo fio ang le. Ia, mi Sala mai fo e nai tuanga le mau solo. Amuli mai se o mata ai nga mai no. Sirinta wala na e malai. Tau siata to e li. Ia o mo la no ala to mapa tai. Sel e a famol mo le na o lo atu e kava tanga tale la tu vile atu ai le talia. E la o lo atu e lo se ia lo atu lo suma. Tai. E famni le tu e a mga lo nga nei po. Lo stele se o tato atu no lo fa fonga mai. Tu fio ni sila ma se me o nei la langi lo atu e lo si fonga nei po. Lo fa stele mo la so mai ma so fo lo fa lo atu. Le malo fale o mai le atu ma to te no fai. Ai. Ai lo fa stele atu fa te fle o ma no falo. Pa te fo ia me ka sa mo atu lo. Que le lo inga nga fika i fa la tu sol fai poi ponga se walo ai ole asana na mali fa fo se ia se grandota oh kalo ia lu to lonta stanga hata te ia pe un ma pana pele ni ia o tu fine bane le on pa tua to ma pa tai moro fo anga ma pa bianga fo ia lo fa te atu mo e ma no fo ano sai lava ma nu el po ma un fo o mo le tiote tai la to ma lo fa tu ia so fu Tai lava, ma lo non sai mai ta lofa. Ta lofa. Kai mi angi ole. Mo le ko pai koko ho ne ai fala iki puko. Ve mangia. Ai o langi fa malo sia ko Samoa au vola. Ole ma kwa se ki al kamanga se ko vai kasia po eska ko I meli ya mai si masingi ya leilo peselo mga ko mo nang pa no lai manol pani mano for fa pong man malor cha to no Ia o mai a ia umale ko wine dual computer mo por clamer tae ia ma ba so le misi a ko a ver pa tau pa o na pa ma fong pa le por lenga de radio Samoa ma to fa mo ia to so for manor ta to no te mantina o so mo to fa fine se o la mai fa na witi o to uma fa mo to was so for le so anga le toi fa popo nisi tau sanga stele so for mo lai tātou mana tua pēr, ia a beha pe tātou e whaia lona whingalo. Manuia te leo tō waso soifua, happy birthday to you o nuia te le ne whiawhi I oe. O le pese, si o wō ia, sua Felice Mikaele, pa mā ngalo mai mā o le se mea rofa.
Atoe manatu ile mafuta talofa ua mutielea ai ua oia ona ole ana sala ai opte manatu ape ole u e sau pe onu ula pele fangalo i otina o ole ngona le faingata ni toe alo faanga faamangalo ita le ase mea o te awatu e toe sui ai o manatu paulea o te upu malu mai lo ufatu o foi mai le lalo langi ma ona vai ngā matalas o me mawai o ai ale matangi e leki mawai se alofangon na ona o latai i se oni la pele pulsi mai aita le mafana fana ona i o lima ni toe alo faanga faamangalo ita ua vae se ngale mafutanga sa vagi e fatu mawina ai ole se ole faiva alo filima ua pongi sa ola uai i mea ua faatosina mai ai lilo o mea ia e whano ai e lehi mawai sau fia fia ai ona o oe ua o misia lau pele fusi mai aita le mawhana whana ona i o lima ni toe alo faanga faamangalo ita ua oula ngona le mafatia ni upu a mamasangia le ipu vai ua masa
sa olo tongana ua umataua le waina muli muli fai iai lau tusi ta feo ai le ai se ngalu sa tau fati o la upu fai so va me se a sota no no fo e lua lua nia o lua lofa te au awana tau tō mai wana o au I si au fatu losa o lo tō mana ua umataua le waina muli muli fai iai lau tusi losa o lo tongana ua umataua le waina muli muli fai iai lau tusi Wengi kanga fau senga lau mafofa Sili ai Wengi ka Na ku waku oe ke anu loa Fa maua lunga Fa wengi kanga wofu ma fai se kawhanga Ma ka maka kua whakasi Whaakali ai le whawawa Ai pangale Sanu vale le ka mua au po Au kekou Ike pule lava oe I lolo Ai saulia I ngana Au e ke anu wa mau Mai manga kua a figa si o mau Losa o lo tongana ua umataua le waina muli muli fai iai lau tusi Losa o lo tongana ua umataua le waina muli muli fai iai lau tusi le waina muli muli fai iai lau tusi Se pong maria tlenga no filofi le aso tasi sa foi leina moni moni o la tusi. Taimi tuna mai no tato lamale tula manu tautua ale Radio Samoa so lima iwa tolu amo. Manato malu li lau tapo inga Samoa po le stopi sruiva mati lu o ono. Pelamo maputa mai mota malawa tonu lo sa penga I atu no o mamau. Toi pata lofa taito pa ia maulungo tato tuno a lofa taito famlia deli fo fuanga po i oro ia le fiafi e mese sound fo I mano longo po ia pel file mo le ni I maota malawa tato talitonu tato langona pa atasi le nei bai tau o tau sanga o tato saba li atu
ngā i le i ona pō ngā, tai o luma ngā i atu tātou, tā ua tele i o tau pinangalo mō tātou loto. Le li i whaaola, sau nia lo tātou atua, tau langa so i fōwha mei, tasi ai awhi. Ki ngāi lungo o sa tauro mātanga, aina manu mā lō mai le tōnga mau. O lea lofa le nā wha maone o lea tua, e ana ia Yesu ke riso. Pata ua ina pēla au keu siano wha tua, nei vai tau o le leni, ia mtātou sāwani atu ai, ia o ina wha manatu ina o na pōpō ngā, lungo o sa tauro, tānu mia, so i fua mano mā lō mai. Lea lofa le nao le atua. E le ngalo ia te oe maa umai tātou umalawa ia ma tātou vivi imwha manu le wha maoni o lea lofa le atua. A lofa tene atu la tō whia ngai mga anuenga wha nia le li nisi wa fo i maota malawa ia tō e wha manatu lava a ua le wha o ngā ina lau telefoni le nā i oe saunga le mui maota malawa vi ia le li tā ua le rola le mua le pasia moni pe te langona mai upapangongo atangi ao pe te le fia whapaponga mai. Ai longo po ili ina pēra tautua le Radio Samoa mo pa ia maurungo le tātou tanu tu o lalo mo tātou malama. Ia saunga le mo esel mana ia tau no i maota malawa mana ia vi ia le ni. Tā ua fōri tanga i malama i whailo i lungo le wala leia se si lungo le tūra pono. Ia mau ai fo i leo tupen whaanu i sala ia ono le whaata mana o tātou. Ai whaamria lama le lii le atoro tātou turu ma le tātou wholonga le o tātou iele māsina lona toru o le nei fo tau sanga lua o lua ono i ia i pēlo tātou atua whaaptai Ram le moa mai Glen Innes Christina Tanwasa mai i Melbourne lofa te lato mo lato umalama o lo maputa mai. La vidra mai tolu mara minutu wa te ale tu la balu nisi o tātou whasi zilanga i whianga mana whanga pa tonga e kane se mano si mai alau whaponga Samoa. O ne ngalo sau lo minga o le tusi o le so ngā patisiai ma le lo minga o le bao whiwhili. Ma wai whalu penga o Samoa sipo tu ila manoa o nisi o tala tuu o Samoa o la ngā upu o le matapa i oia le matai. Whaingo whanamalawe pei o whaipui ponga, maliu, o leo seo singa o ainga, psila whainga o paolo, si i whanoalo, whanangingo e kane sia. Ia, ma le telo le ngana o whanolonga, fisful tā lana tau lewa iai, tātou tusi whanpenga mō le si pira mano le tātou tunu. Nana o pisa lama o le Radio Samoa, tolu ono pā tolu Hope Avenue i Manukau City, mō nisi whamtalanga, Tanoi lau whonga pia o mātou o fisa o iwa, lua no roa slima iwa toro ni numera o iwa, lua no roa slima iwa toro ni numera, pe te tanga iana le shop radiosamoa.co.nz, pe isau oka e o tuai lo maota, ia malanganga pa alo, pa peo e le o, a le o ako koe vili mai. Mai stanza o whase sinanga, a inga sa lua whauri pito no o ta pito i maangiangi. Mātou te pātolo watu i o pa ia sau ngata Samoa. O pa ia lava mai le wawau e o i le whawawau tulo lava. Whapito au ngapa ia le nei pāse sinanga i le a inga sa lua whauri pito no o ta pito i maangiangi. Whaptai le a nganga wha whanwhana o le tua le tamā, le tua le ano, le tua le ngang sa o tapi e se inai le ao pong sa upti ai lo tato ainga ono le tu ua le malo se tasi sa abean pata mao le ainga o iai le fina ngalo le fionga le taitai fono ia ma le laulau a fono i le ama tele ma le whāloalo pa silsila tu ai le pa ia ma le mamalu lo tato ainga ai mai se paulo mangapa o lo o sema ma sau ua malu ai lo tato ainga o le apatau nuina na tātou māwtanga i le asto nai
Luas fulwaro mati le tuna sutasi tai ao moto le fionga i le tai fono spurpa pe sano place Israel o tara fa mole manatua mai lauto sani ia masau plate mama pe mamafa puler kamalo makua i le laso o ta poina fa tai fono male laulawa fono matua sa moro a oina Ola to walo mawhanau i Mayfield Primary School i le nganga lava e tumu le whanalo o te Barbara si ai a o le la au i mwhatang sia lo to pa ia malo to manu. Ina i o to wa fia mai tala mai au se i o tātou whapaponga ma tātou whaasoa whatasi i fuafuanga o le tātou wa onga mole lumnai. O le astopi o le asuriwa mati lua o luono apa leono i le afiafi o fofo ina mo tātou whielo inga tan tonu o se whaiwa e tāpo ia e manuia o le tātou pulpul lima whatasi e mai po i se amenga e mana mia lama so pina ngano whaasoa a wā se lumana i manuia o le tātou wā onga ta tālo i le nganga o le atua e ta iatu lo tō soifua ma se ola tātou te mauai se mafutanga mafanfana i le aso e pe o na atopaina ua te penaina fo'i e whai a onga lo tō whonga tau mafa mo le aso whaatai pule a onga Meritiana e nosa tōlo lima au waa ea ma Meritiana McShane ea ma le nganga whaaloalo whaatai Maptanga le pianga o a maile whaatulo watu i lau whaponganga Samoa. Ai o le nei pasi sinanga pasi no tonu lea i le maptanga o alam tam whanau. A o ni paola fo'i i mani ngawha e manuai le nei nuu o a maile i ane panta. Whamanatu atu le tātou wha moe moe. I le aso wharai le nei. Le aso lua se pulu o mati lua olu ono. Taimi fitu le fiafi no whanga e whai ai moro Silvia Charleston Community Hall tāno sanga atu ai ma le nganga maolalo ia inga ma wō ai maise o mata whale uma ina i awhio mai tātou te maputa whātasi i lea pō whamore tau au mai sau te tai ia was whamaro stino i lea fiafi monisi whamtalanga e lelo salanoe le oru atasi lua wha lima wha ono no lua o lua tansi lua pa lima pa ono no lua pa tai o lo pisa o le maftanga le fianga o a maile matua uma o le United o le Masina ai o Southern Park School o le anta o to ia o pa ia mo manu Samoa ona o pa ia o uma ona tofi ai pasi sila atu i le ama tele ma le whaaro alo e tatawai o le apai o le tātou fontanga le astofi spruiva o mati lua o luono i le tūla afa o le wha i le apiapi e wha mautu ina ai le a onga e tā ua tele lo o i mai o le a wha mautu uma ai fuafuanga mo le wha moe moe a le whanau mo le malanga atu i Samoa. Manu te leina le nei aso i whi au mga nuenga o lo o tō whenga iai ma le nganga whaanoalo whaatai tele le sunga le taitai o le unite masina wa aia ma susunga i whai a onga. O uma bele ai. La e ngā solo mai, la e emo mai ana mō li mai pei a koe kasi. O le whasislanga muli muli a inga sa malanga le o. O le ata o to ia po tala o Samoa a wao le atu nu tofi wha tulo foi feoi o le tala lei tulo tulo nlama ai mala au atu ma le whaalo alo tele i le pa ia ma le mamanu o soli ma feoi le tato a inga sa malanga le o i ma tautu le whanga o lo ha fioma lala i au kilani ni sila o le a whaia le tato feilo inga i le aso to nai whao a perila pe a tua nai ai le aso maliu o le tua tusi o le tasi ana le tolu Ro Panta Avenue i Point England Glen Innes. Mai mana mia lo tato a waa poto manaia i lea aso e a mata sauninga anotu so ai male feilo inga talanoa inam ta upu mai fai tai le tato feilo inga monisi pamtalanga si le fia teli le oru atasi oru ono fitu
o iwa wha, o lua tasi, o lua ono, fitu fitu, o iwa wha. Whaatai sainia e sua pisa, sua batu lala, sua bena, mua i alii le sina, mua i alii whaatai, vai mana malo, le moni, vai mana malo, talanoa, ea ma vai mana malo, iopu leo pepe, male nganga whaaloalo, whaatai. O nisi nao tātou whaasisilanga i whio anga marapanga, whaatonga e kane sia manu, ai le aia spai vai asa ma se mau sa mora tanu pele poto tau tai se la natu yama pa moe pea e ma telo to nganga ke siano ma ngano ai le au ona ya lele tal no ila fonga fia mato ofisa ila oiva luono lot silima iva toro no mera ya ma la matili ai pa se silanga ya ona tongi pa se silanga ile tongia mo se fia maro se tato tno ya ma le pulenga le radio Samoa mo mato falta va mo le atu le nganga fa ma no ma fa tai ma lo tato tnu ma lo le lango mai tanto fa silanga ile va yaso le masina mo le tau sanga fa nia le tua tai tu le mai sulu mo le mi tu te ai le tu la valu tau tua le radio Samoa su lima eva toru amo talenga le pai jo fai lua fai mai la foa i la lang salamo se oso. La foa i le lalo langi aetali ya o Yesu e tu maulo na alofa e le liu e whaavavau la foa i le lalo langi aetali ya o Yesu era te leo mai lo anga ba esawai e lo tolo na lofa e la te le fava e lo tolo na lofa e la te le fava
whaamamau e lolo talana lofa e laute le whaamamau togi o la uamawai le ola sili irunga togi o la uamawai le ola sili irunga Tete musu
ua maua Lou tūlanga sa leiloa Ua tūma mauigo E langa alia ta mawhainga Olo na suafa O le fu au Samoa Le sui o le tupe apa Ua le vao me tanu mia Le nei ua maua Ua li ua le tupe siliva Samoa ua so o olo ua soa Wa atoa tino le tamaloa Le nei ua maua Lou tūlanga sa leiloa Ua tasi o e funga le fefe Malou sa ele ane i le ala tele Sa vali ma le wha ai te te Wa whainga talo lau ele ele A e tanga i inga tai Ua wherua i ai o le wa alele Sila sila le tu inga uta olo o wha alabai o le ngata ula Sawi a tao Le ngata ula o le afo i o Ia mali e lau wha alo alo o le a o foi Ua mali e te umalo Sawi a tao Le ngata ula o le afo i o Ia mali e lau wha alo alo o le a o foi Ua mali e te umalo
Sunga o whenga whakao ero ka wale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau aiso skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Avia maua sosa, Omega Ka, Ianga lowi moa, Omega Ka, Savale tau mo fie, Omega Ka, Fili mai loile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Kemetis Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka. Malole Casey le Omega Ka. Talavalava, my name is Longito Lafo from Take Home Bay. You're listening to the international voice of Samoa, the one and only Radio Samoa, Tasi Lima Ivatolu Amo. Hey, do me a favor, please. If you wanna smile, don't change that dial. Taimi tore mai luas, pu wanu minute ona tāne o nei tuna iwa, te toro minute na to stau tua poi, te tono manu li lau tā po inga Samoa, tā pena poi, mano longo le nei po, toi pa manatu pe ia i tātou, e le aia se mawe po se atu mai pai ona te atu mea tupu i tono maota malawa, me se lava me o le mālaia, o me o afi po i e mu wai me o maota malawa, ia o le pesilina iai pe a sia, ia o le pata mala o tātou, o le pata mala pe a ona i atu e tatalo tātou, ia e pata mala pe a tātou. Patala patu, patu ia se silia, tu ngā mala, anō lama lewa mai ma putatu, ma putu mai ia, ma anō la ngā rurue, rem le moa pe po ea, paputai, Christina Tanwasa ia, tai o mria po ea nei tu o le vai, ia mai la tōro ma puta mai lunga le apia po linga, anō wha manatu mo tātou,
o le tape mo me o palaka. Tari tonu o le nau wa lama sirfia ai I alum pa na tonu mo ta mala tari tonu e taimpo le pa manatu pe ai ngalo I nai tamaiti e ngalo e apa e ta itol matua ave se me o le tu lou e le afia matangi la utala noi nai o tato to a sinsina ia to a matua ia tato ia talvo matua talvo ia ave se me po le pa ye ku lunga ia pa pe lava ia o ele ki muri ia malolo e le alo ko sia ki ato a tono mauta malawa wa ko me ki na ko e maka TV o skai mi anu mo a ko e ora paso a ko ia la ko e ni mo wangin makangi ia le se me mo wa a o er ta ma lo fortina lo fa o lava ta milo tono pala ka pe o ma pala ka la ko lai wa fo ia tu lo ka si ese wa mai palaka ia me se for ta pe TV o ka manga o miale paten po inga ne ia ta for TV ku wale e lai ona palaka a pe ka pe ku io lai ona palaka po le anime e mo mai ia pa pena o tele ia le report le sau mai nu tu o ia me so ia ki nei me o tupu mai ia me o mu tono mo tam nawa ia pa tai lava e saunga le mu mai po inisi ia ona le bave po longo ina po io na to e time tali po i le bave atu ma so ne po ia o tato lava tau na matala i taimi uma le faia malo longa me se lava o na te ma kala bo le ka mo pe e vai po pe le pai o ni skaimi ia tu lo e mo mo ala le pai e la ku so le o le pare vai no ga pe ka le sa man ka wa lo pa nga ia vai le angel makan ia taimi e le o ia lau po ata ma fai nga na pa manatu mo tato malama o le matala I tono mo ta mlau fia lava nga ia o le na ia o tele lava ia mo tama lawa mau le mu o no fa ta male ma po mai wai le te pe ino mo meo ki po ia fa ia ti ta ma fa ta mamre tina ia me so me po ia fa le tos ia o nga o le si o nga mo ma kwa mata utia tele o nga mo kesi o nga mo kesi la pa pe o pe ia la le kesi ia matua sila to ia o ka pe le ka pe ai ka manga ka pe ai meo o nga o mo le kesi ma le nganga pa alo ia ki lia le tele ia nga e pa sa malo longa o ame tu pu mo wale o ka kia ro ia la pe ma se o le mo o le oti e nga se lo la mo ko ale lo ma se me ko ia ko ke ia nge si ia le ko ke mai ola le o mai mu ia o ia amal mele o le nga o lungo o kele scam dia tato pe po pa manatu atu I mei le raku lungo le o tato Facebook page ka ko ke le akamanga no koi kama pa ko singa ngai mo koi e ke pa ponga ma e ke e te pai tau wina so le se e ia o longo ngale manga yo upunga e ma ia mana tua o le taimi nei isi palangi so le la wo e me wa wo lo fo ile kamale o e me se labo me yo o a pe fo linga mo tulanga pena o fa ngo fie po le aka so ile leo ya me se fo wo le le e mar pasamo la pa pe o le samo la fa mai ya ngo mai fo I lo swafa la ko kongo ele a be se ngana lo 2 milion ana ye ya o fa mai sia ke au longo aku la ya taito o la fo longo ngo ai alu la fo ele accept le request mai ya Robert ya o ka kana nga ke alu fo ele ti lungo lo page ya ngamo mai lo sole e makau ki e kasi ala u fa longo o le mo kwa mo ia e mo kwa fora ia le bambi me le bambi o le me pone le tanto tu lo le ngana fa ngara tu ina nau fia mo ar ko pekelele pa e 2 milion e bambi nga ka kongu ia ia ka ngole ai le lo o le awala I se tu se ngale ia mata la tanto e me so na yo tanto tu ia tala noa ia ina ia no fa no trunga pena ia pa pe te te faita winners tu ngwa pena ia wo ba ia oe
o le ngo wa ia kongo lisinga o kupe po ia o pare tupe te tele ia o ngai e lau kupe le ave se ole se lau milionga nga hui sore e pere e wanga o kia ia lelo kango e eti ia kamale o Jackson ia nga maole nga luoila ia me lau kupe ia le longa wa ia o le ala le malai ia o ngai mewa pena e matale i tatou ngai le o koe whengo fie me le nga oi kongo lungo ke le fongi ia ma lungo Facebook page ia mtulanga wa pena ia weas ka ko folele ia matala i tatou ia matala i tatou ia mana talano i lo to mama lo tina pa pe ke ua mau se o ia ta mama tina ka ko ma ka lai me uma ngai le ko whengo fie ka milo ka manga ngala langi vambe ke ia e le fa tonuina e lo fa ta wana pa ia maulungo tatou tunu ia ale o so soani ia le radio Samoa mo tatou uma ia tatou matala i tulanga pena e whengo fie o tau tana so tele lo mutu male api ne mele o meu ki ko ka male po ie isi a ofrenga ke uia ko se ongola ka le ongo po ki le ngonga kala le mento e kau ko mai fa solo ko ai lunga le lima nga ki la kau ko luma ia e nga foi manga ia mo le faingo finga so e lau ki e al faingo fie po nga e mana tua e ia iska mi ke o ko ma no pa no so e o kula ele un Samoa la o ko friends aka ko au ko nga ka mikilanga e o ko e makapoko e o ia ngole se ki mai ko nga me va penga ia o me va pena ta to matala ia wala to a me ala ki o lo sa ko lo poku pa ia sa ki ko lo potu a luma le mento e matautia ele kau sa o ki nga ni mai luma nga ia o ku ngala se ki mai ka ko di mai ke o ko mai kinga ya man ko ya ku nga ya no pa na ya o nga ku mara ko friends o ya de mi maori ko ngo ia le pa pe o fa ya ko si tu langa o le ia ai matala i tatou e pa mia le ta ma ni fi ta man pa ta to po longa ni nganga le anga fa la lambe mo to malawa ia ile power o le toto ke viso e sauwina maota malawa le malo le tātou tunu e se ni nganga le anga mani pōponga tātou fōlau atu fōi ia mo le whamanatu ina o pōponga lo tātou li ia e tā ua i o tō pirangano mo tātou loto tātou leina ea talano mai po le apo ese me te pia sau no mai ai mo ina i tātou lo whanga tal tonu tau lunga i pēa tāne tu laiva tau lunga leo stau tua le aunu whātau wā e whāptei tēne nawa i le mano le tunu ele tali aina lo pata wa mau to malawa pia lava nga lue pea ma mo sa to ma tanga pia ia i pelo tato tua ana tana tu tato leina na se me pia tala no mai ai mata ngo pia po inea ia pai po e mori na ia lo fang mata ngo pia me Siva, Emilio, Siva za Amilo kako se mayo. Siva, Emilio, Siva za Amilo kako se mayo. Se chama kama kile po pasa wali ima savaio. Siva, Emilio, Siva za Amilo kako se mayo. Siva, Emilio, Siva za Amilo kako se mayo. Se chama kama kile po pasa wali. Siva, pumo makuai lo fasilo. Ole va venga i mo pula se vai. Lao kupula lao pesa Siva le e de la mai. Simatama, pula utupulanga, huti faso atumo, unifa amor. Ila musika, haiwezi ita, kupa ulapona ya ufika, asiva mailo ila musika. Siva kamilo tangi hiva familo ilo utino, siva lemu famanino, siva tenta le musika, ika meki mazava iya solo siwa ya ipolo pico iupo. Le au va too low, super fast low low temple amo oko. How's I put that over? How's I put that over? How's I put that over? Ara fa bara se fue la bara funga chungadawa la funga ko kaulang ke ko ikau. Alola mama tai tau a mai pa to ya tai mari.
Manguia le lo fale kua vange lo funga kai ko manguia ba ua le lo fale kua. Ia, o bi inga po i le atua, ia o maua ta manoa i tau. Ia lo fanga kai ko. Mana ia, maua manoa. Ia pas kai ko. Bombo lo fa ku chungar fa penganga, ia sa krai le ba ese par kua ro fa man fuaro. Chungar fa penganga ko ala pamba manda man fuaro, chungar fa penganga tipo ba ku man fuaro. Sungai fapenga ba ele bakiba ba fakua kwes mangfar sunga liba sep silipa fa maroli ba sep silipa sunga fapenga kasir fa bidiam ape sunga sipa fapenga sipa ape pa cho fa do ba rani cho mangfar fa ba kauro ngafa fakua ilain mangfar kan ali kap banga ya bapeka kang basa-basi kan badi de vai pape karo ba be fa bungala riba bar fanga karo ba be fa bungala riba ape to blata poro bar farkua ape ba ilaka bar farkua kui kan badi fo pa mo pet ngoro ri cho ka bahana man kinga bako ya ba engaro fa ape ai ongo isapeka makangaro population ape kai badi pita si ingi muat fanga ape balai basabuelu kai badi sabuel ape kai badi ba fusi ba fakua helen ape kinga bakua per fangi lo pak per fangi ape kai badi singape fakua kele badi pem sulika oskaria de au balili lo fakua au pepem serbasinga pokurpule bamwana ape kai marieka karifa makomiki marieka ape kai marieka ape angela barfanga ape de kwara Steve Francis ese kabare fobak kai marie uba de fanga ape lo fanga ga bakwa ka chefon kai marie pebi ka fa kana bakai komro abongo Lo patu mo lua matai wali e tau pa tai mo lo paanga pa sai fuia. Tai lo paanga lo paku per kua man fuaro kai ko. Tai lava sai foi tau. Sai foi kai ko. Mo lam lo sa lo mai. Nam no tato leina. Todo pitu ta si lima I va tore no mera. Ya vini lo paanga la po se me pia tala no mai. Manga ia po. Tato mano lo ai mlenga pa lolo. Wafia ai lome lome eu lupo lome e fusu foi lome e sawa lome tafa maiata leva veau olome ua alue tafa ova ai se tagata ua vela oseti e inua I sana iputi aole matai ua tilo mai fea e aluia ile taule ale afa alogo mai le asemeana e sawai lauto fa se fa amole mole o italene olome sina fala wa se italiane ai lo tamanava ua mole sole lome se ua auga tete foliga peio se panikeke e sa mua ave o uofu vai toi ave mau se vai e masta la lome e lo tu foi lome e mativa lome ole uso lava lome mali e lo to telemo e tolo olo melene e ulupo e ai le silome e no foi uta olo metonu la valena lei atali la uva ai oleana e sauai tagi fa luluga ole mago a ofaila utatalo le ai toina fa atalia uesa siea awate vave au fika gae fai te ai pole si ai tata ulavana iloa lo me mai au te alo e ai le lo me samoa o lo otagi peisemo ua mawane
paingata Toa inai pua-puanya Tau sa iluso mapusana Lea se lova Ino mau tangata Faamasino na omea leang Olo uolanga Leo nga umatangbi Na uwaga lelea Aua o mai paingata Ua toi faasanga tau mai Aluya oe Wasa ala walanga Aitu ue pe usi usoi Awa ete faamasino na Matu walanga filemu Leahi masesi eto masa Ile sila fanga a Yesu Afai ua e mama Ina mua itongi o sauma Tuula tusi lima Tuula o noi pape musemea Tu salava po sa wo e mama o pe oe o sei a ua ta tia I malai o fa atu sa oe I se laula au pula mana tu sa o sili male fa amaua lulunga ai amana o nia oe I mea manana o ai Te ua badele ata Tu si oe masapai A ia e mana tua Ia teo I o ula mona O ta ua e au I le tawon Au I le tangata Aluya oe Wasa ala walanga Aitu ue pe usi usoi Awa ete faamasino na Matu walanga filemu Leahi masesi eto masa Ile sila fanga a Yesu Afai ua e mama Ina mua itongi o sauma Tuula tusi lima Tuula o noi pape musemea Se oi o langa o kako iai Se o pu I le vai vai Ai le ngofo ale kangaka mafaufa pe fapea mai Si le lan whakakia o kako lava o le fia Wa ai au whasala launga maunau Ku I mafia People talk crap about us Why? They think that I'm innocent, no crime But no one knows you kill many souls But reason why if you are froze I'm stone Aluya oe Wasa ala walanga Aitu ue pe usi usoi Awa ete faamasino na Matu walanga filemu Leahi masesi eto masa Ile sila fanga a Yesu Afai ua e mama Ina mua itongi o sauma Tuula tusi lima Tuula o noi pape musemea Aluya oe Wasa ala walanga Aitu ue pe usi usoi Awa ete faamasino na Matu walanga filemu Leahi masesi eto masa Ile sila fanga a Yesu Afai ua e mama Ina mua
tongi usauma tuule tusima tuule noi pape musemea tuule tusima tuule noi pape musemea. Talo Samoa, waule ne yokas futialo, awal suya lingila waule kio. Aeva eva mai ile se fudu lima iva kolu. Amo, Radio Samoa, vivela a. Sauta o mau, ile mata, olo tama, olo tama. Sauta o mau, ile mata, oia ile fia, oia ile fia, oia ile fia, fia. Ole no fo a fiole tala lele. Sauta o ai ole no fo a fiole tala lele. Sauta o ai ole no fo a fiole tala lele. Sauta o ai sauta o, sauta o, sauta o ai ele alo ai se tangata faia ma sauta o ai ele alo ai se tangata faia ma sauta o ai aleluia ele no foa fielu ile lagi sauta o ai sauta o, sauta o, sauta o ai Abraham tama malana fanau so atele now o amo foi lazy o foi lazy ia via ile ali Abraham tama malana fanau so atele now o amo foi lazy ia via ile ali alima tama tau alima mabale abai tama tau male mai mabale elu e fa ata amilo e no foi lalo ia via ile ali o te vai o toma vai tangata vai tangata o te vai o toma vai tangata pe ape te mule etea pe ape te mule etea pe ape te mule etea o te vai o toma vai tangata pe ape te mule etea vai taule just vai amata tale so much vai taule just vai amata tale so much ona tupu aile ona tupu aile ona tupu aile vai taule just vai amata tale so much ona tupu aile alangale si ufofonga olele o mamo e ifa pole pongi sapo ofea oiai pala au mi mamo e uale iloa wa mama o mailele ole o mamo au mai totonu au mai
Samoa lunga lo talema lama lama Seulo upalawa uwalayona toelangona Ilo una watu ilela lele yo fofongo
Maria Grace Papa au mai malua whaptai le atu o le tātou whaptai pai patasi le nā mai o le tātou maptanga le nei pō mai atu mau pelvi inga i le atua i lona anga le lei mai taulunga i stautua le au ona whatau wha nei pō whaptai Christina Tanvasa tai mora whaanga Cecilia to ngomala whaptai te lava i tātou umalama le maputa mai lunga le apia fōlinga ma lunga le YouTube channel lo whatene atu pe poi au kilani manu tu oyo atu no e mamao pe lava maputa mai ai whaptai tele lo to hanga le lei lo whaanga whamdianga lo whatau waa whamdia tu po i le atua a tōru tātou tunu pe lava o no pia iai mano no foai whamdia le atua mai lo tusa so tātou mnia lo tele atu i tu asin sina mo to malawa lofa tene atu ia mo pelo to so I fo mnuia tino sili le nganga malo tato tua pe pole ator tato no mai se lava le openga mga pa ia le tua so sto vine lofa no manu a wasa mo tao ia manuia la o to ngana venga pola o lava na yalom fa nau nisi o pengai ma tianga o le tino I so se mautanga ngase I mauta malawa I manatua pe le tano ia pa malolonga ne li pa yatu pa yane mo le manosi au nai nisi o ainga pe ngai pa no anga nisi pele ma tanga mo tsian malanga maliu pa mese le nganga o le tua a lofa tene atu ia me soi manolonga ne po le ia spai vai asa ma se mau pa uso po tu le ngana taito pa to ese a taito le ator tato tunu pa mangalo le ona pa to va ai sia pe tato le pani o le pina ngalo leo lo tato tua manuia tele manolonga le nei po pa puina I tato le apu lau tele o lona alofa tu noa to fam moi file mui lona anga le lei ala fa I le tae au le manuia fo I le vi inga ia te ia tu mau le vi inga ia te ia via lava le pom nia fo le tātou fo launga ne tau sanga mana tua tā ua le nei vai tau le tau sanga le tātou sāmania pua ngāo le ni vai tau le leni ma fau pile muai I le lofa o le atua e ala ia Yesu Keriso manuia le tātou fo launga tau tai Yesu le tātou sā manuia ai taiso taloto le aona soifua ma ia manuia Radio Samoa.